Birthday to you. Wake up na. Happy birthday. Yay. You can get na your cake and bouquet. Kiss. Say happy birthday. Good morning mga ka-jam. So, karong adlaw alas 4:30 na sa buntag. Sayo ko ni mata kay birthday ni Ate Ira ninyo. So, ato siyang i-greet ug happy birthday. Siyempre, cameraman diri sa balay. Itong kaon kay nagpalit ng punmig cake. Palit na. Apa yan? Ang tawa ninyo yung mga kajam mo. Oh, sana no. So, doon rin ako nagipalit lang tawa rin nyo sa screen sa mga gusto magpalit. Tapos, ang problema lamang ani kay wala siya kandila. Wala ko kabalo kung asa ibutan ang kandilaan eh. Pero wait ra lamang. Tapos, syempre, dapat itong bouquet. Ora gyapon. Happy birthday, baby. Baby, happy birthday. Ito nahatag ta. Okay. Kalain man po nun na wala siya i-blow. Kasi na lang nakandila ito gamit. Kandila sa simbahan. Trisindahan, pero at least na siya i-blow, no? Kay basig, ako ayang i-blow. Ah! Pilit. Tingin balion. Itong testingan. Hala. Happy birthday, baby, baby. Grabe naman dyan din ang mga tirada. Happy birthday, baby, baby. Ato ng sudlon, guys. Happy birthday, baby. Happy birthday to you. Happy birthday to you. To you, happy birthday day. Wake up na, happy birthday. For you. And for me. You can blow my candle. Yay. Happy birthday. Happy 32 years old. Gana sa imong cake. Simpler. You can get na your cake and bouquet. Yay. Bago pa mong gapong ko. Pang bouquet. Si Zion, hindi pa ma-wake up. Zion yun. Bibi, happy birthday ni Mama, B. Happy birthday, Mama. Kiss. Say happy birthday. Hindi man mabati. Mag-slip ako. Happy birthday, baby. Pure.
Yay. Picture. Smile. What be? E off on light? Oh. Sorry. Off na to light. Oh, sleep na. Okay na, happy birthday. Tulog nagbalik. Bye-bye na guys. Tulog na balik.